Lena ke into yile nto yekwayo ngabantu engafuni uthethwa. Fumanisa uba ngoku kwalapha efemelini iyawumzelwa. Ukhona umehluko phakathi kwesizananina nevezandlebe okanye nomgqakwe. Ukhona umehluko phakathi kwezo nto eziyi-two. Now lo mntana osisizananini ukhula kwakhe apha efemelini abe successful, angavumelani nezinye zezinto oodadobawo athi makazenze, uyathukwa. Elivezandlebe eli kwathi ndithi no. Isizananina andikwazi ke ngoku watolika la magama ndiwasesilungwini, mhlawumbi ke abantu bazawukwazi. Isizananina ngulo mntana utatakhe nomamakhe bebejola. Elisana lo mntana wathi utatakhe no, iza naye ngoku elisana ndizamkhulisa. Azokhulela ke ngoku apha ekhaya balandele ke ngoku abanye beze emva kwakhe. Uyava lo mntana lowo sisizananina. Utatakhe nomamakhe bavumelene, uyaziwa. Kwalapha efemelini ufike lo mntana waziwa kwalapha efemelini uba hayi ke lo uze nomamakhe. Ayaba yinto erongo leyo. Ivezandlebe okanye umgqakwe yena ngulo ke ngoku umamakhe ukrexezile selapha womitha ngaphandle, wabuya wamfihla wangaziwa. Uzovela sekukudala uba no man, lo mntana ayingowalapha lo. Uyabona yena ebengaziwa. Lilo ke ngoku ivezandlebe, nguye ke ngoku umgqakwe. Now phayana ekhaya sikhula ke ngoku utatomncinci etshate, umncinci enomntana wara yonke laa nto leya bazokhulela apha ke ngoku. Umntana ukhula kakuwe every time elivezandlebe. Now ngoku utatomncinci woyikosisi bakhe because yonke le nto iye ifike ngoodadobawo, ngoodadobawo beyivuravura, beyivuravura. Woyika oodadobawo ke ngoku. Sithi kaloku lona umntana bavumelana utatakhe nomamakhe. Begqumana emasitini ningekho nina, bathi makeze ezokhulela apha. Now ngumntana lapha fuli, wafumana zonke ii-benefits zalapha, wenzelwa onke amasiko alapha ekhaya. Now namhlanje sekulivezandlebe kuba akavumelani nto eniyithethayo. Zizinto ezo efuneka iifemeli zithi touch base onto them, zaziwe uba into ethile ke inje, ethile ke inje qha qwaba. Because akho femeli engenaso isizananina, kukambalwa. Because ke nam uba ndimthandile umamakhe ndiyabona uba umntanakhe uzawusafarisha phaa kowabo engekho, ndizamthatha mos azokhulela apha kum. Ayonto imbi leyo. Qha ke ngoku into ezawubamba ngaba bantu befemeli abazawusuka kwezabo izindlu bexa kwezi zinto zabo beze kuza apha kwam bazothi lo mntana uzawubhidana nam umntu.